mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon sa Tuya Gabos. Ang pagrespeto mina naman po sa lambang miyembro kan Sosyedad asin kan Familia kasabay ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon pagkatapos kan haros maghapon na pagtrabaho niya to, pagkayod, pagatubang kan mga problema kadikluman kagabatan. Sa paagikan, panarig niya to sin pakimaherak sa mahal na Diyos. Sana po gabos iyan nagkakaresolveran. Happy Valentine's Day. It's still Valentine's Day. Daikalingawan tabi. Miyerkules de Ceniza. As Wednesday. Huwag yung biglang liko sa kung saan-saan ha. Dapat biglang liko pasimbahan. Bicol Target na tabian sa indong na antabayanan, naglalaom na yaong po kamo, nagpadagos kan pag-antabay, kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo alas 5 nin hapon, mantang kamo dyan nagmimerienda o nagpipara na kan pamanggihan. Isihuntaan na maburutwang informasyon katuwang ang news team si Kumpadreng Alarmario, Kumpadreng Jomar, siyempre ang samuyang chief reporter Pading Jimmy na salita. Katabang si Ans Galero, Joshua Bino, and siyempre sa Manibela, ang samuyang piloto dyan sa mobil, ang mata sa kalsada, Henry Mata. Sa control technical, ang sakuyang padaba from Dap-Dap, ang sakuyang kumpadre Pading Nal Baldo, kang Jigs Baldo Wendling Shop dyan sa Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Pasalamat man kita kay Mama Mary ha, igwaning misa tabi, Novena 5:15. Sa newsroom sa padagos na pag-antabay kan istorya, lokal, nasyonal, internasyonal. Nangingenot dyan, siyempre ang samuyang news director Mardela, katuwang si Angel Mustaza, Jen Matthew Baliran. Sa social media platform sa internet, Jimos Barrios, katuwang ang news team. Si Shara Leron sa production. Siyempre sa IT, ang matindi, the shooting guard. Yaon dyan, si Jerome Nico Martinez. Ako mampan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Welcome po sa programa and good afternoon.
Sige tabi mga tugang, napapod man kayan sa tuyang amigo si Sir Kaloy Andes Loria. Tamang-tama, ay man nag-iisi man ka ng mga pangyari sa tuyang palibot. Well, anyway, tawan tang pagkakataon, Valentine's bagangon yan, Sir Kaloy. Ano lamang man ang mga sa taga Segundo Distrito, gari nagpa-raffle ka duman sa online, may mga nagkaurog man. Anong sa imong mensahe man sa mga taga Segundo Distrito kunya na Valentine's tabi, Sir Kaloy? Pio, good afternoon. Oho. Kamalig, Daraga, Ligaspi, Rapo-Rapo, and Manito. Happy Valentine po sa gabos na mga taga Segundo Distrito. Maugmaon, Suparapol, kang kalinga ni Loria. Mhm. Dakolong tsokolating ng garana. Yung nga ni ang saro ang pinakamagayon na nangyayari mula na Valentine. Mangon na sa kita kaugmahan, Mhm. sa mga puso, puso kang batag, pwede mong karyon. Sabi na Basta si baga, kalinga ni Loria, Uh-huh. sa panginginot ni Kaloy Loria, anas ko nakita ngunyan, hanap buhay sa mga barangay, Oho. matabagan ta sa mga medyo kapo sa buhay. Mhm. Yun ang una po kita. Dahil ang una kita magpara irintindi kan mga bagay-bagay Mhm. na ikakainit kan mga payo kan bawat taga Segundo Distrito. Kumbaga, Sir Thank you, Kaloy, Pio. ang pagkalinga mo is pagkalinga kang puso, spreading love, hope, and care. Ano tabi? Ayo po, Mhm. kalinga, tender. Yeah. Kalinga is tender. Oho, sige. Ibig sabihin, ang gustong sabihin, kahit na po may mga problema sa mga taga Segundo Distrito, pag kinaputan ni Kaloy Loria, kang kamot niya, nagiging maugma. Si Ramsa Oo. na. Yun po. Sige, Sir Kaloy. Sige, tabi. Salamat sa oras, tabi, ha? Sige. Sige, happy Valentine to everybody. Thank Sige. you, Pio. Thank I you love so you. much. Sige, I love you. Nakahurunti. In-on air ko na po ta naguro istorya baya man tang nag-intro kita niya ko on air talagod tanganing makaor istorya man kan mga taga Segundo Distrito si Kaloy Andes Loria. Thank you so much, Sir Kaloy Andes Loria kan Segundo Distrito kan Albay. Bye-bye. Sige tabi. Mainit man dyan nakaw kasubago halik kita sa Governor's Guest House. Matindi. Si kumpadring nahiling ko man duman, Jesus Mario Joseph. What's happening daw? Ano pang mga pangyari duman? Nagkaraba nin mga statements. Ano nang nangyari sa Satuya digdi sa Albay? Kumpadre Ngal, what's happening? Yes, pade. Nagkaralayo na ang politika digdi sa Albay. Patindi na ang mga statement na nadadangog ta sa ambos lados. Tama ka, ngunyan na hapon, digdi sa Governor's Guest House, nagpapon ng press conference. Si Gobernador Attorney Rex Lagman ay kinaraman naman sa akusasyon ni Alwin Nimo Yes. na allegedly nagresibi ang gobernador nin 8 million na payola sa weteng. Kumpadre Ngal, Nawara ko. sige, go ahead. Go ahead. Baseless, maluya. Yan. Ang laman sa nagreklamong ini ni Alwin Nimo sa ombudsman. Politically motivated. Malinaw na politically motivated. Di ang simbagkan gobernador, primero, baseless. Oo. Ikadua, politically motivated. Yes. Ikatulo, iyon na ini ang parte kan preparasyon sa 2025 kan sa iyang mga kalaban. politika. Politika. Oh, Politika. yun. Oho, sige. Yan ang bottom line tabi pa sa mga pahayag niya ni Governor Attorney Rex Lagman kung saan tinauan niya nin doon na nagpuon ang pangyayaring ini kan ining si Alwin Nimo allegedly pabalik-balik sa
sa iya asin nag-aagad nin appointment para makipag-uron sa dahil niya masabutan na transaksyon. Pero Nagbabalik-balik sa kay gobyerno o sa mga tauhan o sa kung sa ina lugar na si Governor ang gustong kauronon. pero di sila nakakahuron. Dahil niya pagkakauron ini natutunugan niya na ang sa iyang intensyon. Mhm. Kasi pagsabi niya na public knowledge man kung ano ang pagkatawo ka ni Alwinimo, dating kapitan bagay sa Anislag, Oho. and allegedly sa monitoring niya man, allegedly pagman ini kan mga illegal man na transaksyon kan mga inot na panahon. Ang termino bagang ginamit kan gobernador is self-confessed bagman Yes. sa Weteng. Confessed bagman sa Weteng. Mhm. And kahit baga nasabit man ini sa issue kan quarrying. Mhm. Digdi sa Albay, panahon pa ni dating Gobernador Al Francis Bichara. Mhm. Basta ang sabi ni Gob Lagman, naminbidan niya ini, tapi naminbid ini sa iya ni former Governor Bichara, pero hanggang duman man sana Mhm. sa puntong ito, dahil naman siya nakipag oron pa sa mga masor, kaya nga ni dahil niya ini nakakaoron, ang sabi nagbalik-balik, pero may pigsabi pa ang gobernador na blackmail ang nagigibo na ini ni Nimo dahil may background na ini sa pagba-blackmail sa mga inot niyang mga naging katransaksyon kan na panahon. So, dyan kami nagkadalagan pa Kumbaga, kumpadre, pinagtawan ng diit na history ni Governor Grex, Abogado Grex, kung paano niya na midbidan ining si Nimo through former governor. Governor baka ito si Al, siya ang vice governor. Ngunyan, pinamidbid man sa iya, no less, no more, no less, yun lang pinamidbid. Dahil man tinaram ang gobernador na, ni magtandem ka mo, o ni magkunong kay puhan mo, dahil man. Basta pinamidbid sana. Yun, sige. Undi ang mas magabat padigding akusasyon kan gobernador na sini mo daw allegedly pigagamit man kan nagkaapiran darakulang politiko na pigasurugan na si governor para sa 2025 eleksyon. Sa intensyon niya na magdalagan giraray gobernador. An sa iyang akusasyon man, aligasyon, igwanin mga darakulang politiko, may influensya maski sa nasyonal na nasa likod pigagamit sa naining sini mo. Yes. Iyan tabi, bade, ang bottom line kan sa iyang mga pahayag, and actually may sarunganing na unambitan na politiko si former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Iuso saro sa nabanggit niya digdi tabi pero so iba pa dahil niya man categorically kumbaga eksakto na ganda titara ang pigipirit nga ni kay ibang media na pangaranan niya dahil niya man biga pangaranan pero naputol si Compadre Al, duman naputol sa porsyon na dahil man pigangaranan sa iba pang darakulang politiko except si former congressman, now executive director ako Bicol, si Attorney Pido Garbin Jr. Dahil tamasabutan ihapot aki Compadre Al, ano ang koneksyon ano ang Compadre Al, yes. Ano ang connect kumbaga natatanaon ng bitan kan gobernador si former congressman, now executive director Abogado Pido Garbin Jr. digdi sa hororo na ini, ano ang sa iyang theorya? Ang sabi niya araman ngaya baga kan gabos public knowledge na si former Congressman Pido, yun ini ang nag-atake tungkol duman sa pamilya Lagman, tungkol duman sa issue kan People's Initiative. Dahil taman baga mananggad man ni Garana, kan mga inot na aldaw, naging mainit so mga issue mo tungkol sa People's Initiative, and si sa iyang ama, si Congressman Ed Silagman, iyo man ang nag-control naman sa People's Initiative to the point na may mga
malain ang aning akusasyon ang Ambos Lados. Di ano so connect daan ni kong pido digdi sa nangyayari nga kuan paglataw ni dating Kapitan Alwin Nimo na inakusaran sa ombudsman si Gobernador Grex kan resibi kuno aligado ni suhol payola hali sa Saro. huweteng. Saro si Kong Pido sa bigka target ni Congressman Lagman na alleged din nasa likod kay ni. Data nasa likod ano ang kon may Yung ano yan, kumbaga? issue dahil sa nag-iinit na issue sa politika. Oh. Related na sa politika. Oh, dai Pero man. sa iba pa, dahil niya magpigangaranan. Mhm. Pikipirit nga ni kanibang media na pangaranan niya na sa Saropig bansaga na Dracula. Marauto na tayo Dracula. Pero dahil niya man talaga pingangaranan kung si Sai. Yan, Dracula. Dracula nga yan, sa kasurog yan. Igwa baga paano ni nag-privilege speech duman sa Senado. Na ginamit man ang terminolohiyang ina Dracula. Iyo. Oho, yan. Kaya Ngunyan, matindi. anon ko yan. Pero ang tayaonan sa ombudsman and kung i-recognize yan kang ombudsman, iyaw ng posibleng suspensyon. Yes. Pero sabi niya, ready siya and respetado niya ang legal process ka ng ombudsman. Alaton niya ang mangyayari tabi pa de. Ready siya. Ready siya na atubangon ang kaso na yan ni Nimo. Yan, okay. So if ever na i-take cognizance kang ombudsman itong akusasyon ni Nimo, siyempre kasabay na dyan ng preventive suspension, re-respetaran ang kan gobernador in kaso. Respetado niya. Oho. And ready siya na ang pangunian. Yan. I don't know kung naunambitan sa hororon kumpadring Altabi, please, kung ano man ang sayang plano kung ma-countercharge man siya sa mga personang ini, lalong-lalo na kay Nimo, over. Negative pa. Dahil pa yan na pag-urunan tabi pa de. Pero bilang tundag kay ning ginit na isyong ini, ay ngunyan nagpa-order siya sa iya mga staff Na magibo na ng executive order Na? mapapundohon ang weteng. Nako. Tulos-tulos. Nako. Salbay. Natamay huweteng? Allegedly, may weteng. Yun ang sinasabi natin. Mapapundohon. Ay napunan niya na sa mga staff niya. Digdi, aktual na narapunan niya na mag-ready na ki executive order mapapundon ang weteng salbay. So, iyon ay ng offshoot kan ralaban na ini, politika plus huweteng. Weteng, O pa, may order na siya. Sa inang direktiba niya pinagbabarabad sa authorities? Sa authorities na siguro. Pagkuparedy na so executive order. Okay, sige. Okay, so paramentos pa de. Yan ang nangyari na digdi. Talagang data kundi matindi na ini na nagmamakot na ang politika talaga digdi salbay. Bako nga ning makot kundi nagkakalayo na. Nagkakalayo na. And daon ang bita na, ang nadango ko kasumago naman ta nagka-antender ako in part, inako na kan gobernador, he will be running categorically as governor kan Albay. Yes, bade. Ay, matindi ini tabi kompadre ngal. And hingwahon ta makuaman sulado ni Congressman former Attorney Pido Garbin Jr. as ito yung executive director ka na ko Bicol. Ayan pa de. Kung paano kung natatapig ko konektar siya kay Nimo, ano ba magkabidbid Yes. bandua or what? Ano daw? Mando, manabanggit digdi ka subago narumduman ko. Si Congressman Pido daw, tapos si Nimo, our friends. Ayan, sabi niya rin, Nimo and Garbin are friends at Bicol University. Sa eskwelahan. Sa school. Nabanggit niya yan. Okay, sige. Pero anyway, definitely pigtatao ning doon kan gobernador, igon ning darakulang politiko na igon ning influensya nasyonal. Yes. Na nasa likod ka ini. Aha. O na kumbaga nasa mainit na kamugtakan man ito, nag-create ning senaryo si Governor Lagman an fall guy. Yan sabi pa de. Sus Mario. Pagkapot ko, ako nag-apot man ako pa de, dahil ako na-satisfied naman sa sabi niya na pabalik-balik si Nimo digdi para kauronon siya. Yan, oho. Nakauron da si chief of staff niya, si Dante Lagman. Supinsan niya. Inapot ko, wala bang naikwento sa iyo si Sir Dante kung ano ang hinihinging transaksyon ni Alwin? Oho. Sabi niya, hindi ko masabi kasi kahit sabihin ko kung lalabas na hearsay.
Alam nyo naman kung sino si Nemo. Kaya umiiwas na ako, sabi niya. Di an ko niyan, tanganing dai maging hearsay, ang makapagtaram kung ano ang pinaghahagad man ni Nemo sa grupo na Lagman, si Dan Lagman, si Dante yung chief of staff. Tama man sa gobernador, takon siya ang mataram, hearsay ta. Hearsay. Tinaraman sa iya ito ni Dan, kan sa iyang pinsan. Gun mo ani, matindi. Ay, nako. Okay, sige tayo, mali. Sige. Ayun ang wala para mentas at issue digdi. Alor Mario, thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Sa istorya, hali dyan sa luwas. Uso yan patabi, mainit-init pa na Barreta. Primero, nagda-draft na nin executive order na nag-orden ang gobernador, punduhon ang weteng. May weteng baga palang talaga. Kung arugaan, digdi sa albay. Tayo an so punot dulo, pidag akusaran baga, kasubagong aga, duman sa programa ta sa Tingog kan Banwaan, sa later portion na kang programa na unang bitanta na yan na nagsaangat nin complaint si dating Kapitan Alwin Nimo, self-confessed involved sa huweteng, sabi ni Gobernador, nag-rex, na ipinag-akusaran siya na nagresibi nin lagay, tongpats, payola, hali sa huweteng, ipigdeposito aligado sa bank account mismo sa BDO ni Governor Grex. Nasabi man ni Governor Grex sa Subago, no one ngayon in his right mind, mataon ning arog ka na bank account ngayon na papadepositohan mong hali sa illegal. Yan. And yun na ang tabi. Ngunyan, bilang parte ka, sabi kan Gobernador, kautikan, kasinungalingan, baseless iyan, as in politically motivated. Por dahil yun na nga niyan, naglalataw na baga na makandidato siya sa pagka-gobernador in incomes 2025. Iyo man ang lado po ni Governor Grex. Yan, naunang bitan si Congressman Pido dati, Executive Director kan ako Bicol, na parang may connection by implication, igwaning connect na mag-amigo ining si dating Kapitan Alwin Nimo na yung nag-akusar kay Governor Grex. Manungod sa weteng payola na iyan, kan busy gobernador pa siya, linawon kan busy gobernador pa siya, ang aligasyon na pinag-file sa complaint ni Kapitan Alwin Nimo, duman sa ombudsman against the now Governor Attorney Grex Lagman. So iyan tabi ha, kaya antabayan ng takon, anong mga masunod na mangyari kay ni, matindi na, nagkaraba na, anralaban digdi sa albay. Papapundo na sa huweteng. At ayon ang punot dulo kaayan kan istoryangan kumbaga mananggad tabi nako sige anong advice mo pading Nald si Joshua pwede ba o ma-time check muna tayo bang kuan si Joshua ipasok muna natin si Joshua dagdagan taan mga impormasyon hali diyan sa luwas si Joshua Bino may dagdag pang istorya. And ang sabi pa palan kan Gobernador, if ever, in the most likely event na mag-take cognizance kan an ombudsman, kumbaga, mahilingan ning great weight itong so akusasyon ni Nimo, siyempre kasunod nga kaan ang preventive suspension pending investigation. Ang sabi kan Gobernador, sige, nasa poder ngayon kan ombudsman. And if ever na araw ka ng sitwasyon, kami ngaya masunod sa kung ano pigmamandukan lay. Kung mangyari although hypothetical, ang mga gobernador sa tuya, OIC, si Glenda, si Vice Governor Glenda. Ang magiging Vice Governor, sino ba? Si kinatawan Ray Bragaiz. Talaga naman ay lingon tatabi, we will cross the bridge when we are there. Joshua, good afternoon. What's happening, man? Yes, Sir Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga paraan tabay. So, dagdag yatong Barreta sa likod kay ning nagtitindi, Sir Pio, na hidwaan political digdi sa Albay. Asin sa pagkakadawit nga na kan pangaran ni Governor Grex Lagman na nagresidi nin payola hali sa weteng. Siniguro man giraray kan gobernador na day ini makaapekto sa dalagan kan pagserbisyo nga bilang gobernador kan probinsya kan Albay. Ini man tabi Sir Pio ang pigtawan doon na kan gobernador kung sa insigun sa iya sa ngunyan
magahalat man sinda kung ano ang magiging dalagan kan na o resulta, desisyon kan na ombudsman, asin kung oras naman para magsimbag, masumitir tulo sinda kan sa indaman na lado. Pero sa presenting initabi Sir Pio, tuloy-tuloy ang smooth na dalagan kan na provincial government of Albay. Duro-diretso, tabi ano? Duro-diretso tabi Sir Pio, ang kumbaga serbisyo kan na provincial government of Albay, nagtinig man giraray na matao rin mandok sa sayang mga department heads, Yes. serbisyo mangiraray bilang gobernador. Nagunto tabi Sir Pio, ang tiyabtang kanaging pahayag ni Governor Lagman sa press con niya na hapon. Zero. These cases have zero effect on my administration. I will do my work, undertake my work together with my department heads. Hindi po tayo magpapa-apekto sa ganitong klase mga baseless cases. My conscience is clean na wala po tayong ganang klaseng koneksyon na magbibigay tayo ng tulong o suhon. So nothing. It amounts to nothing. Zero po ang epekto nito sa aking pag-administer as the local chief executive of Albay. Alright, so yung tabi Sir Pio, ang naging pahayag pa kan gobernador si Governor Grex Lagman. Yan, di siyempre, sa ngunyan, dahil efekto ta, kung halimbawa bagamanagan, mag-take cognizance so ombudsman, and dahil man siya suspender ron, dahil ibasura so complaint, complaint pa lang ini, bako pa man ining, bako pa husgado ang ombudsman, dahil efekto. Pero kung suspender ron siya, maafektaran man ang GAD. Pero sabi niya Sir Pio, respetado niya kung ano man ang maging ipalawas na desisyon. Yan. Kung umabot man na parliamentary mapahali sa posisyon, respetado niya yan Sir Pio. Kumbaga karapatan yan kan na apig mamando kan lay. Yan ang bentahe maning sarong abogado na nakakasabot bagatabi Joshua they do firmly believe sa rule of law. Yan sige kung mangyari man agadan if ever na mag-take cognizance ang ombudsman sa by procedure baga paano talagang si suspender ninda ang mga pigrereklamong persona lalo na ang ombudsman baga they take cognizance sa arog ka na proseso kung ang pig-imbestigaran and ang pig-imbestigaran niya sa ombudsman is talagang mga opisyalis di gobyerno elected and not pigsususpender ninda yan pending investigation. Now, if that time comes, yun na nga ni ang pinagsasalita. Masunod man ng gobernador. Yes, tama yan tabi sa tagatong doon niya talaga sa mga pahayag niya kunya na hapon. Is matindi Alright. ano ito sa kasinungalingan. Kautikan kumbaga. Yung itig sa Suryo na kautikan niya yan. Igong pigmimin nadara kulang politiko kailangan nangaran na saro lang nangaran na si Congressman Pido. Pero lang buda may tigbabanggit sang certain Dracula. Si Dracula igwaman baganin mga nagkahiriling na kaitong privilege speech sa Senado. Oy nako, sige. Okay, so yan tabi Sir Pio, magkasunod na mga reports alidigi sa minatapos pa sa ng press conference sa Governor's Guest House. Joshua Bino, DCGD. Salamat Joshua sa mga istorya hali dyan sa luwas. Kasubago nagka-attender man kita parte kan pinapunan na press conference kan gobernador manungod sa siring na bagay. Sige, hurhalawig man an sa tuyang parada kan mga hanap buhay. We will be right back. Oras, it's 4:37. An oras hatod sa Indokal. Tanduay Ram 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Craving incredible deals? LCC Supermarket got you covered. Sizzle up your savings with hot deals that will leave your wallet smiling. Dive into aisle after aisle of discounts on fresh produce sizzling meats, irresistible snacks, and kitchen essentials. Your wallet stays as full as your card. Don't wait. Shop now and save big at LCC Supermarket, where savings in quality meat satisfaction and affordability. Maximize your budget and experience more savings with LCC Supermarket's hot deals from February 15 to February 21. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama.
pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Tambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Ano tabi ba, Mamils? Ano sabi, nagkaarano na yan. Padali sa natamahin po na ko, nag-programa ako. Oy, bati na muna ng Happy Valentine sa mga taga-Legazpi. Sige. Bati sige. na. Paray na hapon tabi sa gabos na Legazpenyo. Happy Valentine po sa Induga Boss. Yeah. Sana po sa itong mga puso
Oho. Tangani po, permiso na kitang Yeah. mga maugma sa ibabaw kang mundo. Oho. Lalong-lalo kung padaba na si Pio Fernandez. Lang yan. I love you. I love you. Bye-bye po. Ano nga nito? Bye-bye. Nagkaaranunaan. May sinumpaan kitang Aha. sa tao Yeah. na maserve kita ning toltol, Aha. asin, kilo para sa gabos. Yan. Happy Valentine's. Sige. Valentine po. Bye-bye. Thank you so much si Honorable City Councilor Milabal. Paabot man kan sa iyang pagbati. Sige, so gusto magpaabot ng pagbati. Apod na ka mo. Tabi ha. Valentine's man ganyan. Aldaw kan mga puso. Nako, mainit. Ayan na. Dinirekta na ni Governor Lagman. Mga politiko. Aram naman kang publiko siguro kung sisay ang miminkan Congress akan gobernador ni Governor Grex Lagman. Yan ang mga behind sa mga akusasyonan sa iya kontra sa iya. Chief Jim, happy Valentine's pa Yes, happy Valentine's sabi padi. First 3 days can continuing registration sa mga new voters transfer sa lado kan COMELEC. Oho. Basado sa pakipaguro niya to kay election officer digdi sa Banoan kan ginubatan Sir Rodolfo Ramirez. Marayon an primerong bungkaras tabi pade. Yes. Kan registrasyon digdi sa opisina kan COMELEC. Ang pangapoda niya na sustinira na itong sumanga dahil pa nakakaparehistro, gusto mag-transfer o kung ano pa na mga gusto na mangyaring maitabang kan COMELEC may kinaraman sa ilang mga rehistro o rehistrasyon kan pagiging botante. Oo. Take advantage na kan panahon bako na itong dating nakatuda na last minute sa ka nagbuburong karas tabi pa di pasiring sa COMELEC katapos pag dahil nakahabol sa oras maagad ki extension. Babasulon pa so gobyerno, so COMELEC. Ngunyan dahil nang masabi ta, pati Sabado, holiday, except sa Holy Week, pubukasan mga opisina kan Commission on Elections tabi pare. At the most convenient time kan gusto pang magparehistro. Yun ang sinasabi natin. Pagdadara pa sa mall, dadarahon pa sa bio. Gabos na pribilehiyo. Iti taon siya, COMELEC na nagrarane. Yes. Araw kan sabing register anywhere program. Diyan da sa sarong establishmentong dakula diyan sa Legazpi. Sa SM. Yan, SM. Halimbawa, abo mo nagpaligaspi ka man sana. Iyo. Dahil ka natatawan ki oras digdi sa ginubatan. O abo mo digdi sa ginubatan mag-restro. Pero taga ginubatan ka, diyan, pwede ka na magdirekta sa SM da. Yan. Plus, subareta mo kumpadring Jimmy na kinonfirmar mismo man kan COMELEC region, buda kan COMELEC Albay, digdi mismo. So, chairman, taganing magparehistro. Pagkuhan ka na mga marehistro. Sa February 1920? Yes. Dago kunta entrevista niya to kay Sir Rodolfo Ramirez kan COMELEC Ginabatan. Sige. Medyo maray-maray man. So first data, naka-68 kami. So pandua, medyo okay pa rin naman ang kasi spirit before na pig tatararamanan mga tao na dahil na magparaduma sa mga last minute tayo. Kung pwedeng habang bakante, sakasabi ko nga ni sa Inday ko, magkitang Sabado, bukas ang opisina, may maski nga ni holiday, wag lang naman po sa March 28, 29, 30, Holy Week man po yung, mapay nga naman po kititan mga taga-COMELEC kayan. So, kami nga ni Aperakaan, may mga activity pa, kami kayan nga, dahil nakita uwan kang COMELEC na magrereklamo ang mga registrante na dahil na silang oras kasi sa kada ang Legazpi City nagkakandak man iyan ki Register Anywhere program. Ina yan tabi pa rin. Dahil ng rason na magreklamo pa ang mga botante pag-abot kan panahon dahil talagang ipigrarani na sa sainda ang mga oportunidad na sainda makarehistro bilang mga botante. Roger, kopya, compadre. Yan tabi pa rin.
An sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa pang report, i-connectar ta duman sa 1st District. Kumpadreng Jomar, Happy Valentine's. Go ahead. Salamat, Pade. Happy Valentine's Day. Mantabi sa imo, Pade. Sa dagdag na bareta, nabigla si dating alkalde Rolly Volante kan Malilipot, kan Maaraman, na igwang persona na nakapati o nakapuanin tax declaration duman sa 61 hektaryang daga na hininguwa kan sa iyang administrasyon na mabawi sa pribado asin kan lokal na gobyerno kan Malilipot. Nakikig si Kagawad. Mako si dating alkalde. Si dating alkalde Volante, I should say. Sorry. Oo, Rolly. Si Rolly, Tata Rolly. Oo, biglang uminapod sa DCGV News kan madangog kan pinag-report sa imong programa. So informasyon na 61 hectares na daga na hininguan ng gad kan sa iyang administrasyon na babawi duman sa inotang nagklamar na persona asin makuha na kan lokal na gobyerno. Igwa pang nakakuha ng tax declaration. Ay ata administrasyon niya suminapar ka ito ng grabing problema na yan. Ano? Iyo ba kapade? Oo. Sige. Sinabi kan dating alkalde na makabigla talaga. Makabigla. Na in-award na kang DNR sa lokal na gobyerno kan Malilipot durante kan sa iyang turno ang naunang bita na daga, pero kan primerong simana kan bola na ini nagluwas sa tax declaration kan dating nagkaklamar ka ini. Walang yan. Sa iyang sinabi na dapat lang na maghiro ngunyan ang lokal na gobyerno kan Malilipot para depensahan ang bagay na ini. Dahilan taba ka masayang so halawig na panahon na pinagpakalpagalan kan bakulang sa iya buda sa mga inot pang administrasyon. Correct. Lalong-lalo na sa administrasyon niya na naiyon na talaga so 2 minuto ka ini. Masasayang lang yan. Baka lupa na naging bato pa. Tama yan. Lupa na naging bato pa. Nakikig pala. Siguro nagkakape-kape si dating mayor si Tata Rolly. Natatapig babaretarong kahan sa DCGV. Dominapod sa imo. Habang nagre-report ako pala, sige na so apod. Walang iya pangyari. Katapos kan report ko, nag-ring, giraray. Ito susayang sabi. Nakikig. Nakikig? Uyuga mo yan? Katagod kan bagay na ini, sa iyang sinabi na marimanta nakatalaan na mag-imbestigar ang sanggunian bayan kan Malilipot, pero susog sa iya, dapat na suportadong mariinikan na mismong alkalde man, presenting alkalde, na iyo ang mayor talaga, iyo ang dapat mangenot kay ni na ma-resolveran ang problemang iyan. Susuksa sa iya, ang dagang iyan kung dahil na mapawi iyan sa kamot kan lokal na gobyerno kan Malilipot, nakulao ng magiging progreso kan Malilipot, dahil lang tasaywas kan daga, dakul na mga development projects ang pwedeng gibuhon sa naon ng bita na daga. Magkikiramduman tabi pa ding piyo na duman sa dahil pagpakaisi ang dagang ini 71 hectares iyan actually na pinaklamar na kang lokal na gobyerno kan Malilipot alagad 61 hectares na nakuha ninda dahil napatituluhan ang hektaryas kan sarong pribadong persona. Ang problema at kadakol-dakol lang nakiristar na nagbarakal na duman sa nasabing persona kan portion kan mga daga na ang kaput sa naninda rights dahil man talagang titulo na iyuan sudoon yan dahil pamaraman ka lokal na gobyerno kung anong giribon sa mga nagpaka-star ng ini sa daga na sa diri kan lokal na gobyerno kan Malilipot. Yan ang report. Jomar Bien, DCGV. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas sa pangarang kang bilog na tropa. Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa